جمهوری تاجیکستان امروزها با امگذرانی ضد بیماری کووید 19 فرا گرفتن کارمندان ساحه تندرستی شهر و ناحیه‌های مملکت با مرام ادامه دارد. در بیمارخانه مرکزی و بخش کمک اولیه طبی و سانیتری شهر حصار معرکه گذرانیدن واکسن بر ضد بیماری کرونا ویروس از حساب کارمندان ساحه تندرستی شهر جریان دارد. همکارانمان صاحب نور عبدالرسولов و طاهر سلیمانов از شهر حصار در همین باره اطلاع بیشتر دارند. باید گفت که طبق نقشه وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان نخست گروه‌های کارمندان ساحه تندرستی، ساحه‌های استراتژی خواجگی خلق، نفران دارای بیماری‌های مزمن غیر سیریاتی و کارمندان ساحه معارف و علم با واکسیناسیون ضد بیماری کووید 19 فرا گرفته می‌شوند. از روی نقشه دور سوم واکسینه گذرانی در شهر حصار اولا کارمندان ساحه تندرستی با واکسینه زنی ضد بیماری کووید 19 در بیمارخانه و کمک اولیه طبی و سانیتری شهر فرا گرفته شدند. روزهای اول جدیت این کار نه از طرف کارمندان طب و نه از طرف اهالی قبول کرده میشد و امروز آن کارهایی که فهماندهی چه از طرف کارمندان طب برده شد چه از طرف واسطه‌های اخبار عامه برده شد، جدیت این کار فهمیده شد و امروز سطح فراگیری اهالی با واکسیناسیون خیلی بالا رفته است. مثلا اگر ما در قیاس گیریم 2-3 ماه پیش سطح فراگیری 25% بود، امروز ما سطح فراگیری رو از 50 زیاد کرده ایم. همین طریق در دوام چند روز اکثر کارمندان ساحه تندرستی شهر حصار با واکسن امگذرانی کرده شدند. باید ذکر نمود که اینک طول چند ماه است که در کشور ما نیز مثل دیگر مملکت‌های عالم ساکنان با این نمود واکسن ایمونیزاسیای اهالی ادامه دارد. طور مشاهده‌ها نشان داد تا حال یگان حالت خطرهای استفاده از این واکسن در کشور ما مشاهده نشده‌اند. یعنی واکسینه گذرانی کاملا بی‌خوف است و طبیبان هم توصیه می‌دهند که برای تامین سالمی جامعه همه باید ایمونیزاسیون کرده شود. باید امروز همون مقام طبیب عائلوی رو باید بدانند که او برنده اخبارات اطلاعات درباره منطقه خود از آن جمله کسانی که مسئول است هست و میتواند اطلاعات خوبی به دیگر طبیبانی که در مثلا سطح جمهوری کار میکنند بدهد و طبابت باز خوبتر و موفقتر شود. بعضی چیزهایی است که باید آنها را رعایت کرد، یعنی این البته پوشیدن نقاب است، رعایت مسافه اجتماعی، دستان خود را با واسطه موادهای آنتیسپتیکی تازه نمودن، شستشوی هر روزه که مثلا بیشتر انسان چی تازه کردن دهان و بینی و چی تازه نگاه داشتن عموما جسم سبب این میشد که چون این آدمان خود را خوبتر و نقصتر از بیماری امین میدارن و نه تنها این بیماری بلکه بیماری زیادی سیریاتی هستند که چی به واسطه راههای نفس، چی به واسطه دستان، چی به واسطه دهان وارد میشن به ارگانیسم انسان و ممکن است که آنها با این یا آن بیماری های گوناگون سیریاتی برن. از روی معلومات کمک اولیه طبی و سانیتری شهر حصار تا امروز در 3 دوره واکسینه گذرانی زیاده از 20,000 ساکنان با واکسن امگذرانی کرده شدند. گرمخانه‌داری از پیشه‌های افضلیت‌ناک ساحه کشاورزی دانسته شده راه‌اندازی گسترده این اصول خواجگی‌داری برای تأمین امنیت عضوقواری مملکت و تأمین ساکنان با محصولات تر و تازه در همه فصل سال مفید معنی داد می‌شود. در ناحیه بوسه هم رغبت خواجگی‌داران جهت افزایش دادن میدان گرمخانه‌ها بیش از پیشتر رو به افزایش نهاده است. جزئیات بیشتر در مطلب خواجه نظریف. در دهه گلابود ناحیه وسع این گرمخانه در قطعه زمین نزد حولگی ساخته شده است. سال پنجم می شود که صالح همو دولت و با فرزندانش هر یک وجب زمین گرمخانه را عاقلانه و ثمرناک استفاده می نمایند. در قطار سبزوادها با زحمت اعضایان عائله در گرمخانه 35 نهال لیمو پرورش می یابند. حالت نگاهبین نیالها در شرایط خوب نگاه داشته شدند. نتیجه همین است که نظر به سالهای گذشته امسال از حاصل لیمو اعضایان عائله درآمد کلان گرفتند. لیمون اینا آبچکاریش میکنیم، اینا زلن میکنیم میفروشیم، پیاز، کشنیج، اوکرو، با اینا یکم با بهار کشتش میکنیم، اوگانی میشنونیم با پس اوگانی که گرفتیم چند حاصل میگیریم. یعنی
таҳои гармхонамон ина меҳнат мекунем, ина ҳосил мегирем, мехӯрем, картошка мекунем, ҳама чизи зироата мекунем, ами истифода мебарем. با مقصد استفاده ثمرناک زمین جهت تبلیغ همه‌جانبه محتوای پیام پیشوای ملت و مجلس عالی جمهوری تاجیکستان گروه‌های ترغیباتی از حساب کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه واسه با جلب متخصصان ساحه کشاورزی از گرمخانه‌های دهه گل‌آباد دهات به نام عبدی‌عوض دیدن نموده در این سمت به ساکنان مصلحت‌های مفید دادند. در این گرمخانه باشد در این گوشه برای آزمایش کارتوشکا کش کرده شده است که آن نشونمای خوب دارد. در حالت حاصل خوب گرفتن سال آینده مساحت کشت آن وسیع کرده می شود. همین ترتیب اطلاع گروه‌های کاری معین گردید که در دهه گل‌آباد دهات به نام عبدی‌عوض در 34 خواجگی در قطعه‌های نزد حولگی استفاده گرمخانه‌ها به راه مانده شدند. صالح حمو دولت و هم مقصد دارد که در زمین نزد حولگیش گرمخانه دوم را بنیاد نماید. گزارش خوجا نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. امروز نشست خبری راهبریت وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان برگزار شد. طور اطلاع داده شد در دوره حساباتی در همان شکل‌های خواجگیداری جمهوری حجم عمومی محصولات کشاورزی به 39.7 میلیارد سامانی برابر گردیده، سرعت رشد 106.6% را تشکیل می‌دهد. با اطلاع مسئولین در این دوره برابر تامین بازار داخلی با محصولات تر و تازه همچنین کشاورزان توانستند 208,000 تن محصولات کشاورزی را به خارج صادرات نمایند که مجموعاً 36 میلیون دلار امریکایی را تشکیل می‌دهد. اطلاع داد وزیر کشاورزی مملکت سعدی کریمزاده امروز ضمن برگزاری نشست مطبوعاتی با نمایندگان وسایط اخبار عامه. با مقصد بلندبرداشتن اقتدار صادراتی کشور در دوره حساباتی خواجگی‌های جمعوی و دهقانی در میدان 1351.6 گکتار باغ و 202.5 گکتار تاکزار بنیاد نمودند که بنیادی باغ 59% و تاکزار باشد 52% همین دوره سال 2021 را تشکیل می‌دهد. همچنین در سمت دسترسی خواجگی‌ها با تکنیکای ماشین‌آلات دهقانی راهبریت وزارت کشاورزی ابراز داشتند که امروز با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در همه شکل‌های خواجگیداری 27590 عدد تراکتور و دیگر تکنیک‌های کشاورزی موجود می‌باشند که در گذراندن کارهای صحرایی وسیع استفاده گردیده ایستادند. سال 2021 استحصال نیروی برق در جمهوری 20 میلیارد و 624.6 میلیون کیلووات ساعت را تشکیل داد که این معیار نسبت به همین دوره سال گذشته 853.8 میلیون کیلووات ساعت زیاد بوده، سرعت افزایش 104.3% تامین کرده شد. در این باره امروز ضمن نشست مطبوعاتی وزیر انرژتیکا و ذخیره‌های آبی جمهوری تاجیکستان دلیر جمعه به خبرنگاران اطلاع داد. با اطلاع موصوف وزارت جهت پورا در عمل تطبیق گردیدن مسائل تجدید در منبع‌های تولید نیروی برق و پیشبرد تشبس‌های جهانی بین المللی راهبریت عالی کشور در ساحه آب و حفظ پیری خاکی مسائل روزمره به شمار رفته از جانب جامعه جهانی اعتراف و هم‌آوازی پیدا نمودند سهم می‌گذارد. عین زمان در اساس تکنولوژی معاصر یعنی برنامه بیلینگی در ساحه جاگیر گردیده ارسال SMS پیامک به مشتریان عاید به معلومات نشان دهنده های حساب کنک صرف انرژی برق، حساب مبلغ برق استفاده شده، پرداخت آن و بقیه بعد ثبت الکترونی و یا بعد پرداخت مبلغ راه اندازی کرده شد که هدف از آن شفافیت در حساب و کتاب دقیق انرژی برق به حساب می رود. در نتیجه سطح خدمت رسانی به مشتریان بلند برداشته شده. وزارت عین زمان در یک جایگی با جمعیت‌های شبکه‌های انتقال و تقسیمات برق برای در تمام قلمرو کشور جاری نمودن سیستم‌های الکترونی اداره‌کنی استفاده انرژی برق را توسط استفاده تکنولوژی معاصر در سطح ضروری به راه مانده است. تاکید گردید در نشست. کارکرد نمونه هولبوک پایتخت خطلان قدیم از جانب متخصصان شعبه حفظ و استفاده میراث تاریخی و فرهنگی در یک جایگی با خادمان علمی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان و کمیته دولتی اداره زمین و گیودزی ادامه دارد. در این باره ضمن نشست مطبوعاتی وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان زلفیه دولتزاده اطلاع داد. ضمن نشست ذکر شد که در حدود جمهوری تاجیکستان 7088 مؤسسه فرهنگی با استثنای تئاترهای کسبی، مؤسسه‌های کنسرتی،
мамнунгоҳҳо, мактабҳои мусиқӣ, рассомӣ, санъат ва муассисаҳои табъу нашр ба қайд гирифта шуданд. тибқи феҳристи давлатии ёдгориҳои таърихию фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат зиёда аз 3000 ёдгориҳои таърихию фарҳангии дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба қайд гирифта шуданд. вазорати фарҳанг фаъолияташро минбаъд низ баҳри иҷрои дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, амалисозии супоришҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шуданд, барои дар сатҳи баланд баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ дар кишвар чораҳои амалӣ меандешад, гуфта шуд дар нишаст. хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо операторони алоқаи мобилӣ то имрӯз чорабиниҳои аз нав ба қайдгирии симкортҳои алоқаи мобилиро бо шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 2014 ба миқдори 5 миллиону 416 ҳазору 345 адад ба қайд гирифтанд. иброз намуд муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Илҳомҷон Атоев имрӯз зимни нишасти матбуотии ин ниҳод. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 اپریل سال 2016 درباره ترتیب و طلبات پذیرشوی به شبکه علاقه برقی و خدمت‌رسانی‌های وابسته به آن برای از نو به قید گرفتن سیم‌کارت‌های علاقه موبیلی در اساس شناسنامه ایدی نمونه سال 2014 تا 15 فوریه سال 2022 همه مشتریان تلفن‌های موبیلی باید سیم‌کارت خود را از نو به قید گیرند. мавсуф афзуд ки айни замон истифодабарандагони алоқаи мобилӣ ки то ҳол симкортҳояшон бо шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи соли 1996 дар фаъолият мебошанд ва тибқи тартиби мазкур аз нав ба қайдгириро нагузаштаанд 2 миллиону 412 ҳазору 465 ададро ташкил медиҳад. инчунин дар нишаст зикр шуд ки мутобиқи нишондиҳандаҳои асосии иқтисодии корхонаҳои зерсохтории хадамоти алоқа дар якҷоягӣ бо операторон ва провайдерони хусусӣ дар ин давра аз рӯи ҳисоботи пешакӣ даромади умумии корхонаҳои соҳаи алоқа 3,1 миллиард сомониро ташкил намуд. дар толори калони донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарону намояндагони сохторҳои гуногуни донишгоҳ ва беш аз 40 нафар рӯзноманигорони телевизиону радио ва нашрияҳои ҷумҳурӣ нишасти матбуотӣ доир гардид. ректори донишгоҳ Қобилҷон Хушвақтзода роҷеъ ба фаъолияти донишгоҳ дар соли 2021 маълумот дода қайд кард ки соли 2021 барои омӯзгорон ва кормандони донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз он ҷиҳат хотирмон буд ки дар ин сол ҳайати бисёр ҳазорнафараи омӯзгорону кормандон докторантону магистрон ва донишҷӯёни донишгоҳ 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бузургтарин ва муқаддастарин ҷашни миллии мардуми шарафмандамонро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва рӯҳу илҳоми тоза ҷашн гирифта дар таҷлили ин санаи пуршараф ва ҳаётан муҳим ширкати фаъолона намуданд. дар идомаи суҳбат роҳбарияти донишгоҳ доир ба самти таълиму тарбия, илму истеҳсолот, муносибатҳои байналмилалӣ ва корҳои хоҷагию молиявии донишгоҳ суханронӣ намуданд. ҳамзамон миёни роҳбарияти донишгоҳ ва рӯзноманигорон доир ба низоми таҳсилоти кредитӣ, стипендия бо хобгоҳ, таъмин намудани устодону кормандон, такмили ихтисосҳои журналистӣ, ҳамкориҳои донишгоҳи миллӣ бо кишварҳои хориҷӣ, инчунин ҳимояи рисолаҳои илмӣ, саволу ҷавоб сурат гирифт. омода намудани мутахассисони дорои касбу ҳунар ва рақобатпазир дар бозори меҳнат яке аз ҳадафҳои асосии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ҳамин шабу рӯзи соли гузашта аз шароити начандон хуби муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи 5 ҳамкорони мо гузориши таҳлиливу танқидӣ омода намуданд. ҳаминак бо гузашти як сол ҳамкорони мо Хуршеди Абдуалим ва Фирӯзҷон Қурбонов ба ин муассиса рафтанд то ки аз дигаргуниҳои ба вуҷуд омада мужда диҳанд. аммо шоҳиди дигарбораи ба таври шахшуда боқӣ мондани сохтмони ҳанӯз 9 моҳ қабл нимсохти бино гардиданд. омилҳои қатъгаштани маблағгузорӣ аз ҷониби ниҳодҳои дахлдори соҳаро дар матлаби навбатӣ манзури шумо мегардонем. дар қиёс ба дигар литсеҳои касбии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон шумораи таълимгирандагон дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии ноҳияи 5
камтар ба назар мерасад. طبق اطلاع سال گذشته شماره کسب آموزان در این درگاه 234 نفر را تشکیل میداد، اما امسال شماره آنها کاهش یافته به 224 نفر رسید که سبب اساسی آن این به شرایط روزافزون مطابق نبودن روند علم آموزی عنوان می شود. سال قبل ما شرایط های ناخوب این مؤسسه را دیده گزارش تحلیلی آماده و تاریخ تلویزیون سفینه پخش نموده بودیم. گفته می شد که با مقصد بنیاد یک بنای نو زمانوی بنای سابق این مؤسسه سال 2017 ولنگار شده و با گذشت 4 سال در جایش هیچ یک ساختمان آغاز نگردیده است که باعث ناراحتی هم آموزگاران و هم تعلیم گیرندگان گشته است. اطلاع داده بودیم که در زیر یک ایوان نیم پوشیده مأموریت مؤسسه هم درس‌های نظروی و هم عملی را راه‌اندازی نمودند. اینچنین برای خوراکپزی و خوراکخوری خوانندگان یک مکان غیر سانیتری را استفاده می‌برند. بعد از گزارش تحلیلی ما مسئولین داخلدار به اینجا آمده کارهای ساختمانی زیرپایه بنای اساسی مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی ناحیه 5 را آغاز بخشیدند که تعلیم گیرندگان این درگاه همه شاد و مسرور گردیدند، ولی خرسندی آنها دیر دوام نکرد، زیرا بعد از یک ماه کارهای ساختمانی قطع گردید و اینجا به مثل پیشتر چون خرابازار باقی ماند. سال گذشته همه از تلویزیون سفینه اومدن همینجا بنوار گرفتن، همه یک جنبش خورد اومدن همینجا دیدن سنجیدن رفتن همینجا را بنوار گرفتن اومدن همه کار سر کردن، همه قطعی کار به انجام رسید، دیگه دوام ندادن. ساختمان همه بین یک ماه دوام کرد تمام. انا باقی مونده اینا همش همه خیلی موندگیه دیگه. یگان تشو هم همیشه نظر نکردن که مثلا همه ساختمان خیلی سر کردن اخی بگیرن همه در دیگر جاها گفت دیگه پا همه ساختمان رو با قوای بزرگ با یوردم و دستگیری دیگر کسو همه چیزا شده است. همینجا ما هم یوردم میکنیم دستگیری میکنیم که همه ساختمان میخواهیم که همه هر چیز زودتر ساخته شود. همه خواننده های ما دانشجوی ما در همه سیمخانه‌های آباد زیبا تحصیل کنند. سال 2021 تلویزیون سفینه آمده بود، بنوار گرفته بود، همه همین ساختمان تشکیلات و دیده بر اومدن و پس از رفتن اینها ساختمان آغاز شد. با نرسیدن بودجت یا اینکه مبلغ جدا شده همون ساختمان به تأخیر گذاشته شد. با گفتی رهبریت مؤسسه تهیه لایحه ساختمان و مبلغ گذاری در صلاحیت آنها نموده وابسته به تأخیر افتادن کارهای ساختمانی بنای تعلیمی را تنها مسئولین وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان میتواند پاسخ گوید. آموزگاران مؤسسه مذکور ابراز می‌دارند که هدف اساسی آنها پیش از همه در سطح بلند تیار نمودن متخصصان کسبی و بلندپایه میباشد، ولی شرایط ناخوب سیمخانه‌های تعلیمی و لابراتوری‌ها برای آنها در این راستا مشکل ایجاد نموده است. مأموریت مؤسسه باشد از بهتر بودن شرایط حرف میزند. شرایط خیلی در فصل زمستان در لابراتوری ها به طور عمومی میگذرد. من همین حوزه خیلی که عیان است. زمستان گذرانی ما خوب است، این پیشگاه همش هست، یعنی گرم کنک های برقی هست، همش هست. او در لابراتوری هم میبرن شو خیلی فرزندای بیچاره‌ها گفت گپا همونجا خنک میخورن، نه که چیکار میکنن آخه همو خاکی همو اسبابای در همونجا ماندگی هستن از ماشین از تراکتور این اون وایش همون را نشون میتن همو وابسته با همو یک نقل میکنن لرزیده همه در سال همه خیلی میگذرن میرون. چیکار میکنی شرایط که نباشه اگر همین کابینتی نه خیلی مخصوص باشه که در همونجا همه چیزا شرایطش آماده باشن تماما دیگه چیزایی آموزگار هم بتونه که درس به حضور بگذاره یگان پرابلم دیگه نمیشه. این چند بسته محصولات ساختمانی زیر برف و باران مانده زنگ خورده یگانه نشانه از ادامه یافتن کارهای ساختمانی در این مؤسسه کسبی به شمار می رود، چون که در اطراف این ساختمانی به قول شخص شده دیگر هیچ یک مسئله ساختمانی به چشم نمی رسد. ما با آینده نیک باوری داریم که در سالهای نزدیک همین بنای لیسه کسبی تکنیکی نوعیه 5 آغاز می یابد و این یعنی به اتمام می رساند.
агар ба лоиҳаи омодашудаи бино назар андозем, мебинем ки дар саҳни муассиса як майдончаи замонавии варзишӣ низ ба нақша гирифта шудааст. Дар сурати бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин дабистон, таълимгирандагон ҳам дар симхонаҳои кушоду барҳаво илму касбомӯзӣ менамоянд ва ҳам бо фарқ аз ин майдончаи валангори варзишӣ дар шароити беҳтар ба машқу тамрин машғул хоҳанд шуд. гузориши хуршеди абдуалим фирӯзҷон қурбонов барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи 5. роҳбарияти олии кишвар ба рушди соҳаи маориф диққати ҷиддӣ медиҳад ва дар ин замина давоми солҳои охир дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ садҳо муассисаҳои нави таълимӣ сохта ба истифода дода шуда ҳазорҳо ҷои нишаст муҳайё гардидааст. Дар ин замина сатҳу сифати таълиму тадриз низ рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. Ин аст ки хонандагони муассисаҳо дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён шуда истоданд. Дар ноҳияи Ховалинг низ дастовардҳои соҳа назар расанд, мегӯянд хабарнигорони мо. бо таваҷҷуҳи раҳбарияти олии кишвар нисбати соҳаи маориф дар шаҳру ноҳияҳо давоми 3 соли охир даҳҳо биноҳои нави таълимӣ сохта ба истифода дода шуданд. Дар ноҳияи Ховалинг низ дар ин давра муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида, як қатор бинои муассисаҳо аз таъмири асосӣ бароварда шуданд. бахша ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2019-21 5 муассисаи таълимӣ ба истифода дода шуданд. Инчунин 2 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуданд. бахша ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи таълимӣ пояи моддию техникии муассиса, лавозимоти хуни аз он ҷумла мизу курсӣ ва тахтҳои электронӣ ва ба компютерҳои нави замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 дар ҳолати бад қарор дошт ва бо дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи барномаҳои давлатӣ аз нав сохта шуд. ҳоло дар муассиса хонандагон дар шароити хубу созгор таълим мегиранд. муассисаи мо бо тамоми таҷҳизотҳо, бо тамоми шароитҳои сабақомӯзӣ муҷаҳҳаз аст ва системаи гармидиҳӣ пура муассисаи мо таъмин мебошад. муҳайё намудани шароити хуби таълимӣ ба беҳтар шудани сифати таълиму тарбия мусоидат кард. хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи мазкур Меҳронаи Абдулло дар озмуну олимпиадаҳо фаъолона ширкат меварзад. дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ низ муваффақ шуд. ман соли 2020 дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва азбар намудани осори адибони классик иштирок намудам ва хушбахтона дар даври ниҳоии озмун сазовори ҷои сеюм гаштам. ман ба ҳамсабақонам тавсия медиҳам ки китобҳои бадеиро зиёдтар хонанд ва дар ин озмун бо донистани шеъру шеърҳои зиёд, шеърҳо аз осори адибони классику муосир, донистани онҳо зиёдтар, донистани достонҳо аз шоирони муосиру классик тавсия медиҳам ки азбар намуда дар ин озмун иштирок намоянд. аз як ҷиҳат агар бо ҳамдигар дар бораи илму маориф сухан гӯем, аз як ҷиҳати дигар бо ҳамдигар дӯст мешавем ва дар бораи сатҳи дониши якдигар низ маълумоти аниқ мегирем. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 дар ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ низ соли 2020 сохта шуда бо иштироки пешвои миллат мавриди истифода қарор гирифтааст. дар ин муассиса хонандагон дар ду баст ба таълим фарогир мебошанд. барои беҳтар гардидани сатҳи таълим кабинетҳои фанӣ бо муосиртарин таҷҳизоту лавозимоти таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. фароҳам омадани шароит дар муассиса аз фанҳои дақиқу риёзӣ, забонҳои хориҷӣ ва дигар фанҳо дарсҳои иловагӣ гузаронида мешавад. ба фани технологияи иттилоотӣ низ диққати махсус медиҳанд. ҳамаи компютерҳои муассиса насли нав буда, раванди таълим бештар тариқи амалӣ сурат мегирад. дар симхонаи компютерӣ 24 адад компютер ҳаст, ҳамаш дар ҳолати хуб. ба ғарз аз дарсҳои асосӣ мо дарсҳои иловагӣ мегузаронем. аз рӯи барномаҳои QBasic, C++, барномаҳои Word, Excel ба хонандагон меомӯзем. муассисаи дигаре ки соли гузашта бунёд гардида буд, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 дар маҳаллаи навбунёд мебошад. муассисаи мазкур ба таври муосир сохта шуда, дорои шабакаи гармидиҳӣ, кабинетҳои фанӣ ва бо компютерҳои насли нав муҷаҳҳаз аст. дар давоми солҳои 2015 дар
шӯъбаи маорифи ноҳияи хуалин ки ҷамъи умумӣ 184 компютер дар бар мегирифт дар муқоиса ба соли 2021 472 компютер дар муассисаҳои таълимӣ таъмин карда шудааст. инчунин мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи хуалин тасмим гирифтааст ки дар соли 2022 ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳияро бо компютерҳои насли нав муҷаҳҳаз гардонад. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ яке аз муассисаҳои калонтарини ноҳия муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ки дар он беш аз 1300 нафар хонандагон таълим мегиранд аз таъмири асосӣ бароварда шуд. ҳамзамон барои муассиса шабакаи мустақими гармидиҳӣ бунёд гардида биноҳои он пурра ба шабака васл карда шуданд. мавриди зикр аст ки дар соли хониши 2020-2021 хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Ховалинг бо иштироки фаъолона дар озмуну олимпиадаҳо соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ ва ба 95 медал аз ҷумла 3 нафар дар олимпиадаҳои байналмилалӣ, 13 нафар дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва боқӣ дар олимпиадаҳои вилоятию ноҳиявӣ сазовор гардиданд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид. дар коллеҷи тиббии ноҳияи Рашт ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ баргузор гардид. Тадбири мазкур бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумат роҳандозӣ шуд. дар ҳамоиш роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти ноҳияи Рашт ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, гирандагони стипендияи президентӣ, ғолибони олимпиадаҳои фании байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. ҷавонон пайрави пешвои миллат таҳти чунин унвон дар коллеҷи тиббии ноҳияи Рашт ҳамоиши гирандагони стипендияҳои президентӣ аз ноҳияҳои Лахш, Нуробод, Сангвор, Тоҷикобод ва Рашт баргузор гардид. дар ҳамоиш муовини раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Дилноза Аҳмадзода, раиси ноҳияи Рашт ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, гирандагони стипендияҳои президентӣ, ғолибони олимпиадаҳои фании байналмилалӣ ва ғолибони олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. муовини раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш иброз доштанд ки таваҷҷӯҳ ва ғамхории давлат ва ҳукумати кишвар хоса пешвои муаззами миллат нисбат ба ҷавонон бениҳоят зиёд буда, маҳз бо ташаббуси пайваста ва иқдомҳову ҳавасмандиҳои наҷибашон имрӯз сафи гирандагони стипендияҳои президентӣ ба 3000 нафар расидааст. қайд гардид ки наврасону ҷавонон ки ояндаи давлату миллат маҳсуб мешаванд, дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус асосгузори солҳо ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбат ба онҳо ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ зоҳир гардида пайваста дастгирӣ меёбанд. дар идомаи ҳамоиш гирандагони стипендияи президентӣ бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолӣ ва фазои орому суботи кишвар миннатдории худро ба пешвои миллат ҷиҳати фароҳам овардани шароити созгор барои омӯхтани илму дониш иброз намуда, қавл доданд ки бо омӯхтани илмҳои пешрафта оянда ба давлату миллат хизмат хоҳанд кард. дар фарҷом ба гирандагони стипендияи президентӣ дар соли хониши 2021-2022 аз минтақаи Рашт шаҳодатнома ва маблағҳои пулӣ дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар пешгирӣ ва мубориза бар зидди терроризм вобаста ба таъмини амнияти миллӣ ва пешгирӣ аз таъсиргузории ҷараёнҳои ифротӣ чораҳои таъхирнопазир меандешад. бо мақсади тақвият бахшидани фаъолияти бахшҳои гуногуни дастгоҳи идеологӣ ҷиҳати таҳким бахшидани чорабиниҳои дар самти пешгирӣ аз хатарҳои ифротгароӣ ва терроризм дар шаҳри Бохтар ҳамоиши илмӣ назариявӣ доир гардид. ҳамкоронамон аз рафти ҳамоиш гузориш медиҳанд. дар маҷлисҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ҳамоиши илмӣ назариявӣ таҳти унвони муқовимат бо хурофотпарастӣ ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои гуногун бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар баргузор гардид. дар ҳамоиши илмӣ назария мутахассисони бахшҳои гуногуни дастгоҳи маънавиёт робита бо ҷомеа, масъулони бахши кор бо ҷавонон, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ оид ба омилҳои пешгирӣ аз хавфу хатарҳои ҷаҳонӣ муосир ва муқовимати идеологӣ алайҳи иттилооти муғризонаи ҳизбу
ҳаракатҳои экстремистӣ террористӣ ибрози андеша намуданд. зикр гардид ки баҳри дифоъ аз арзишҳои милливу фарҳангӣ ва ҳифзи маънавиёти ҷавонон аз хурофот ва афкори ифротгароӣ вазифаи ҷонии ҳар сокини худогоҳи тоҷикистон буда бахусус ҷавонони донишманду соҳиб маълумотро мебояд ки дар қиболи иттилооти иғвоангезонаву бадгӯиҳои зархаридони хориҷӣ ҳамеша вокуниш нишон диҳанд. ҷиҳати татбиқи иҷрои бандҳои стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 чорабиниҳои мазкуро дар мавзӯъҳои муқовимат ба хурофотпарастӣ, нагаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ин гуна гурӯҳҳо доир намояд. мақсад аз баргузории чунин конференсияҳо ба иттилоъ фаро гирифтани аҳолӣ ва бахусус ҷавонони касбу кори гуногун мебошад, яъне ки пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумлаи ВНМО, ВИСПИД ва COVID-19 мебошад ва боиси сарфарозист ки мо ҷавонон метавонем дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ чунин силсила чорабиниҳоро баргузор намоем ва ин охирин чорабинии мо ва бохӯрии мо дар шаҳри Бохтар нахоҳад буд. Мо кӯшиш мекунем ки тибқи нақшаи чорабинии Кумитаи кор бо ҷавонон дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ чунин чорабиниҳоро баргузор намуда тамоми аҳолиро ба маълумот фаро гирем. таври дар паёми сарвари давлат ироа гардид, аз омори умумии иншооти ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шуда 23%-ро иншооти соҳаи варзиш ташкил медиҳад ки ин натиҷаи таваҷҷӯҳ ғамхории давлату ҳукумат пеш аз ҳама наврасону ҷавонон мебошад. Биноан бо истифодаи самаранок аз ин ва дигар имкониятҳо мебояд ҷавононро ки ояндаи давлату миллат ва нерӯи пешбарандаи ҷомеа мебошанд дар мубориза алайҳи ҳама гуна хавфу хатарҳое ки зидди давлати соҳибистиқлоли мо нигаронида шудааст донишманду тавоно тарбият намоем. як қатор мамлакатҳои минтақаи Аврупо дар иҳотаи офати табиӣ қарор гирифтанд. Дар натиҷаи тунбодии шадид дар кишварҳои Аврупои шимолӣ